Asrop nih ya, mantap. Mantap. Asrop ya nih, Asrop dari PO nya Cilengsi. Dia pakai telolet ya, pakai telolet. Dahyana. Itu. Baru nih, stage malam. Jaya. Siap Pade. Pade balik lagi. Siap. Baru datang. Siap. Oke. Udah saya nggak bisa ngopi. Ini dia Mas Cucu ya. Dia juga mantannya Keramat Jati dan